Sicun tuchun hi global malsawm kan unau hna nih kan ram kan miphun kilvennak ding caah kan dothlennak ding caah tu hi phaisa tingkhat CBC USA CDF Supporting Committee sinah lungtho tein an rak kan pek caan a si i an cung an lawm taktak. CBC USA CDF Supporting Committee aiawh zong in an cungah lunglawmnak kan chim i upatnak zong kan pek hna. Tu hi zeitindah hi tingkhat global malsawm kan unau hna nih an hmuh ning si le kan sin an rak ap ning kong kha hika hin anmah lei an chairman kan van sawm ta lai, kan Rodan pa kan van sawm, amah nih van kan chim lai. Cu hnu ah kan kan GS nih kan phaisa check an kan pekmi cohlannak a kan neih piak lai. Cu dih ah hika hin kan president, CBC USA kan president nih lunglawm chimnak siseh, cu thlacamnak kha kan nei lai. Cu kan cak hmannak tu chun si lai ti te kha kan chim ta ka duh. Lung upat pengnak he kan global malsawm chairman ka van sawm. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian na hmasa bik ah min thiang ka thangṭhat i nihin ni ah hika hin CBC USA a kan pa le ka van bawipa seh, a piang pa seh, ka pa sanga pa le pa biaku pa tiah nan hmai hika nan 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 office te ah kan nih global malsawm hrinsor a simi tutan kan ram dothlennak cu ah kan kan vun kut kan vun samh cio mi te hika hmun ah hin rak put in cohlannak ca program nan kan serpiak caah nan cung kan i lawm tuk timi te kha hmasa bik ah cute cu van chim tak ka van duhmi si. I hi tingkhat kan van thawhnak te ka khat hnih te i van chim tak lo kha a rem deuh lai lo caah hi kan van thawh ding te ka khat hnih te ka van chim ta ka van chim tak lai i tutan kan ram dothlennak caah hin kan nih cu ram thumnak ah a ummi kan si cang caah khika kanmah mipum zong hika kan ram dothlennak ah aa tel khomi kan si ti lo caah khan hika hmun ah hin kanmah le kan si kho tawk ten i kanmah US ram i ummi malsawm hrinsor cheukhat le cun Australia ummi, cun Malaysia le Norway le Denmark le Korea tiah kan zapi fonh in kanmah le kan si kho tawk in tutan dothlennak caah hin kan u le kan pa le hna nih an van kan an van kan ṭhithruai i cuticun tingkhat choklak tiang an van he tiah thazaang an van kan pek. Cun kanmah lawng si loin tutan kan i lawmh khunmi cu kan ni le far hrim, kan ni le kan far hrim hi kanmah kanmah pa nak hmanh in kan ni le kan far hi an thinlung a ṭhawng deuh a ṭhawn deuhmi kan hmuh tikah cu ko nih cun thazaang kan pek tuk timi te kha vun chim ka van duhmi si i a tlangpi in chim ka duhmi le thazaang pek van duhmi hna cu kan nih kan khua cu tlawm te kan si cu atutan hi kan thlakhat lakha bak hi atutan dothlennak cu ah hin kan van chuahmi si. Cu cu kan nih khua cu khua tlawm te kan si. Kan khua hna cun inn 40 lawnglawng an si i cu cu kan kan khua dirhmun hika zuat hoi inn dong ku lawnglawng kan si. Cu si caah cun a rak kan zohtu vialte zong kan nih khua tlawm te man tingkhat kan chuah si cun khua tam deuh pi kha cu ting hnih ting thum tal kha cu kan kan ram dothlennak ca nan kut sam ding in hika hun hin ka van nawl duh hna. Tampi ka lawm. Tuk tein global malsawm hrinsor pawl nih kan ram dothlennak caah CBCUSA hmang in dollar tingkhat pun ka hmuh tikah hin Pathian nih zeitluk in dah CBCUSA a dawt i zeitluk in dah Pathian nih hin CBCUSA hmang in Kawlram pumpuluk vialte a cawlcanghnak le a hleice in dothlennak ah hin ka bia sakwa selaw NUG nih a bochanmi cu CBCUSA a si. ICNCC nih a bochanmi cu CBCUSA a si. Cun NUCC nih a bochanmi cu CBCUSA a si. Mizoram cozah nih a bochanmi cu CBCUSA a si. Hi tluk in khuazing Pathian nih thlua chuah i atu zong Mausong hrisol pawl nih khuatlawm te nan si kan in theih ko hna. Sihmanhsehlaw dollar tingkhat te tiang in na vun chom ka hmuh tikah hin ka lawm tuk hringhran timi kha CBC USIO in hung chim ta ka duh. Hi bantukin miphun ca a siangmi vialte Mausong hrisol vialte cungah hin nunsaunak damnak le nan ka hawlnak ah hin nan ruah lo leng tiang in Pathian nih hin thluachuah in pe ko hna seh ti kha donghnak a chim ka duh. Ka lawm tuk hringhran. Thla kan cam lai. Hallelujah, kan Pathian a kan dawtu na min thangṭhat in um ko seh. Na dawtnak le na vengeihnak a let ngan zia nihin chun zongah kan ram le kan miphun an hrum an ainak le an thisen a luannak vialte maw kan Pathian, vawleicung khuazakip ummi kan Chin miphun kan ṭhu kho lo, Kan global malsawm an nunnak na kut thiang kan ap, kan caan vialte na kut thiang kan ap, kan miphun vialte na kut thiang ah ap ṭhan buin khamhtu Bawipa Jesuh min in lunglawmhnak he thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Amen. Amen.